CAPITULUM TERTIUM PUER IMPROBUS SCAENA PRIMA PERSONAE JULIA MARCUS Quintus. JULIA CANTAT LALLA JULIA LAITA EST MARCUS ST MARCUS LAITUS NON EST JULIA CANTAT LALLA LALLA MARCUS ST Marcus iratus est. Julia cantat. Lalla! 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 Marcus Iuliam pulsat. Iam Iulia non cantat, sed plorat. <laughs> Marcus ridet. <laughs> Quintus Marcum videt. Marcus non videt quintum. Quintus. Quid? Marcus puellam pulsat et ridet. Quintus iratus est et Marcum pulsat. Iam non ridet Marcus. Marcus iratus pulsat quintum. Julia. Ubi est mater? Julia Aemiliam non videt. Julia Aemiliam vocat. Mater! Marcus quintum pulsat. Marcus iratus. St! Marcus Iuliam pulsat! Iulia plorat, et Aemilia mocat. Mamma! Mamma! Marcus me pulsat! Aemilia venit. Scaina secunda. Personae. Aemilia, Iulia, Marcus Quintus. Aemilia interrogat. Quis me vocat? Quintus respondet. Iulia te evocat. Aemilia quintu interrogat. Cor Iulia plorat? Quintus respondet. Iulia plorat, quia Marcus e ampulsat. Aemilia. Quid? Puer parvam puellam pulsat? Huh! Cor Marcus Iuliam pulsat? Quintus, quia Iulia cantat. O, oh, Iulia, mea parva filia, Marcus puer probus non est, Marcus est puer improbus. Quintus, Julia puella proba est. Aemilia Quintu interrogat. Ubi est Iulius? Cur non venit? Aemilia Iulium non videt. Respondet Marcus, pater dormit. Quintus. Mater non te, sed me interrogat. Aemilia. St! Pueri! Ubi est, pater? Quintus. Pater non hic est, sed Marcus hic est. Quintus Iulium vocat. Pater! Pater! Iulius Quintum non audit, neque venit. Cur Iulius Quintum non audit? Iulius eum non audit? Quia dormit. Marcus. Ha, <laughs> ha, pater dormit, neque te audit. Aemilia. <gasps> Puer! Aemilia irata est. Mater filium verberat. Tux, tax, tux, tax. Marcus plorat. Uh, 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 uh. Iulius eum audit. Iam non dormit pater. Scaina tertia. Personae. Julius, Aemilia, Julia, Marcus, Quintus. Quintus. Pater venit. Aemilia, Quintum non audit, quia Marcus plorat. Julius, Quintum videt, e unque interrogat. Cur Marcus plorat? Quintus respondet. Marcus plorat, quia mater eum verberat. Julius. Julius. Sed cur mater Marcum verberat? Quintus. Marcum verberat, quia puer improbus est. Marcus parvam puellam pulsat. Iulia. Mamma! Pater hic est! Aemilia Iulium videt. Aemilia. Tus Marcus filius improbus est. Iulius. Fu puer! puer probus non pulsat puellam, puer qui parvam puellam pulsat improbus est. Iulius iratus puerum improbum verperat. Tux tax, tux tax, tux tax. Marcus plorat. Quintus laetus est, et ridet. Iulia laeta non est, neque ridet. Cur non laeta est, Iulia? Non laeta est, quia Marcus plorat. Julia est puella proba. Puer ridet. Puella plorat. Quis est puer qui ridet? Puer qui ridet est Marcus. Quae est puella quae plorat? Puella quae plorat est Julia. Marcus qui puellam pulsat puer improbus est. Puella quam Marcus pulsat est Julia. Julia Aemilia Vocat. Aemilia, quam Julia Vocat, mater liberorum est. Aemilia puerum verberat. Puer quem Aemilia verberat est Marcus. Quem vocat Quintus? Quintus Iulium vocat. Iulius, quem Quintus vocat, pater liberorum est. Iulius, quintum non audit. Quae audit Iulius? audit Iulius? Iulius Marcu audit. Puer quen Iulius audit est Marcus. Puella quae cantat, laeta est. Puella quae plorat, non est laeta. Puer qui puellam pulsat, improbus est.